Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Maiv Vaj hais tawm nyob rau hauv lub nroog Xeev Phaus, xeev Minnesota, sab Amelikas teb no tuaj. Es hnub no kuj poob rau lub 2 hlis ntuj vas thib 26, xyoo 2025 lawm. Vam thiab cia siab hais tias nyaj nej tsoom ua niam ua txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo ua ntau zaus thiab. Es nej cov yog los koom kuv tshiab tshiab nyob rau lub sij hawm no los nej ho pab subscribe rau kuv channel no, txhawb nqa kuv channel no kom loj hlob lawm yav tom ntej. Tsis tas li ntawd kuv muaj zaj tshiab los yog tso zaj tshiab los nej thiaj li tau nrog kuv koom mloog thiab. Ces kuv tuaj ntawm no kuv yuav tuaj mus muab ob peb qho xov xwm coj los mus tham rau peb mloog nyob rau hnub no thiab. Peb yuav mus koom nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, mus rau lub teb chaws Africa thiab mus rau lub teb chaws Russia, mus rau lub teb chaws Suav, dhau li ntawd peb kuj yuav los mus rau lub teb chaws Thaib thiab. Ces raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj ntawm lawv tus CEO los yog tus tswv nyob rau ntawm lub tab laj Walmart kuj tau tshaj tawm tuaj lawm hais tias raws li lawv kuj muab soj ntsuam los mus, raws li President Donald Trump los mus ua nom tau ib lub hlis ntau los yog ob lub hlis no xwb, ces cov tab laj Walmart no kuj poob peev los lawm ntau kawg nkaus li ntawd. Vim yog hais tias President Donald Trump kuj tau muab tej koom haum uas pab rau cov tab laj los yog tej kev lag luam no kuj txo lawm hov ntau. Dhau li ntawd kuj ua rau cov tib neeg nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no kuj muaj kev ceeb kev ntshai hais tias tsam tom ntej no txoj kev lag luam los yog txoj kev noj kev haus nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no yuav tsis tshua zoo li yav tag los lawm. Ces zoo li tsoom pej xeem huab hwm nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no kuj txuag nyiaj txuag txiaj los lawm hov ntau, kuj tsis muaj leej twg mus cov tab laj Walmart no ntau heev lawm. Yog li ntawd lawv tus CEO los yog tus tswv ntawm lub tab laj Walmart no muaj lub npe hu hais tias Mike Millen, nws kuj tau tshaj tawm lawm hais tias lawv yuav muab ntau tshaj li ntawm 11 lub tab laj Walmart nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no kaw. Qhov lawv muab kaw zaum no vim yog zoo li cov kev lag kev luam kuj mus tsis raws siab xav lawm. President Donald Trump kuj los mus hloov nws tej kev tej cai, ces zoo li ua rau tib neeg kuj ceeb thiab ntshai, neeg kuj tsis mus phob nyiaj heev lawm. Tsis tas li ntawd, li kuv hais ntawd, President Donald Trump kuj muab cov kev pab rau cov lag luam no txiav lawm qis kawg nkaus li ntawd thiab. Ces lawv thiaj li tshaj tawm hais tias lawv yuav muab cov tab laj Walmart no kaw ntau tshaj li ntawm 11 lub nyob rau lub summer yuav los no. Dhau li ntawd peb kuj yuav mus saib xov xwm nyob rau lub nroog los yog lub zos Texas. Nyob rau lub nroog Texas kuj muaj ib lub tuam txhab uas loj kawg nkaus muaj lub npe hu hais tias Hiav Vuj. Lub Hiav Vuj ntawm no nws kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias nws kuj yog ib lub tuam txhab ua kev lag kev luam uas nws kuj txais cov tib neeg mus ua hauj lwm rau hauv nws lub tuam txhab no ntau tshaj li ntawm 577 phav tus tib neeg ua hauj lwm nyob rau hauv lub tuam txhab no. Nws kuj tau yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj uas nws kuj tau txhawb nqa President Donald Trump yav tag los thaum President Donald Trump ua campaign los yog nws ua nws cov kev thov nyiaj los mus pab rau nws los mus khiav nom khiav tswv. Yog li ntawd lub tuam txhab no kuj tau txhawb nqa President Donald Trump, thiab nws kuj yog ib tug uas nyob rau lawv phav uas yog Republican tog thiab. Yog li ntawd tam sim no nws kuj tau tshaj tawm lawm hais tias nws lub kev lag kev luam no nws yuav muab kaw sai sai rau lub 6 hli ntuj yuav los no. Vim hais tias President Donald Trump los mus ua nom ces President Donald Trump kuj los muab cov tib neeg Mev uas tsis muaj ntaub muaj ntawv xa los yog ntes coob kawg nkaus xa rov qab lawm. Ces tam sim no nws cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau hauv nws lub tuam txhab no kuj tsis muaj neeg txaus lawm, ces nws thiaj li yuav los muab nws lub tuam txhab ua lag luam no kaw kom sai li sai tau. Tiam sis nws kuj muaj kev txhawj xeeb hais tias nws lub tuam txhab no nyob rau tsaib no thaum 2024 xwb, nws nyuam qhuav los mus tsim nws lub tuam txhab los yog los mus kho nws lub tuam txhab no tag nyiaj ntau tshaj li ntawm 800 phav npias liam nyiaj. Es yog hais tias npaj no nws yuav muab nws lub tuam txhab no foreclosure los yog muab kaw lawm, es ntshe nws tej nyiaj tej txiaj no yuav poob tag nrho li lawm. Nws kuj tau tshaj tawm lawm hais tias nws kuj yog ib tug txhawb nqa President Donald Trump loj kawg nkaus, pab nyiaj pab txiaj rau President Donald Trump thiab los mus vote rau President Donald Trump. Tiam sis zaum no President Donald Trump kuj yog tus los muab nws lub tuam txhab no ua poob kiag li lawm, ces nws kuj yog muaj kev tu siab kawg nkaus rau President Donald Trump thiab. Ces ntawm no mus peb kuj yuav mus saib nyob rau lub nroog LA. Nyob rau lub nroog LA raws li xov xwm kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias peb tus qub nom uas yog Vice President Kamala Harris, uas nws kuj yog ib tug poj niam uas los mus sib tw nrog rau President Donald Trump tsaib no xyoo 2024, ces nws kuj tau swb qhov kev sib tw nom tswv rau President Donald Trump lawm. Yog li ntawd tom qab uas nws tau swb thaum lub 11 hlis ntuj vas thib 6 xyoo 2024 ntawd rau President Donald Trump, ces nkawd kuj tau rov qab mus vaj mus tsev, ces nws kuj tau hais lus ntau yam ntau tsav tsis zoo rau nws tus txiv, hais tias vim yog nws tus txiv tsis txhawb nqa nws txaus es zaum no nws thiaj li tau swb nws txoj kev ua nom ua tswv rau President Donald Trump lawm. Nkawd kuj tau muaj kev sib cav sib ceg, yog li ntawd thiaj li ua rau nkawd lub cuab lub yig mus tsis taus lawm. Nkawd txiav txim siab nkawd yuav sib nrauj sib tso nyob rau zaum no. Ces raws li xov xwm tau nthuav tawm hais tias Kamala Harris tus txiv uas yog muaj lub npe hu hais tias Ron no ces nws yuav tau tsiv mus nyob rau lub xeev New York, vim hais tias nws kuj tau apply los yog ua ib co ntaub ntawv mus rau lub xeev New York ces lawv kuj tau txais nws ua hauj lwm nyob rau nrad lawm. Ho nyob li ntawm Kamala Harris ces nws kuj tau yuav nyaib mus nyob rau lub nroog California. Nws kuj tau npaj siab lawm hais tias xyoo 2026 tom ntej no, lawv tus governor nyob rau lub xeev California tag term los yog tag sij hawm ua nom lawm, ces nws yuav los mus khiav rau nram lub xeev California los mus ua lawv tus governor thiab. Ces npaj no nkawd ob niam txiv kuj tau yuav muab sib nrauj sib tso los yog muab lub cuab lub yig coj los mus sib faib, ib leeg yuav mus nyob rau ib lub lav. Vim yog los ntawm txoj kev tsis sib haum xeeb thaum nkawd xaiv tsa nom tswv es nkawd tau swb nom tswv rau President Donald Trump lawm no na. Ces qhov no kuj yog ib qho kev uas tu siab kawg nkaus rau Kamala Harris thiab nws tus txiv nkawd thiab. Ces dhau li ntawd peb kuj yuav mus saib xov xwm nyob rau lub xeev Arizona. Nyob rau lub xeev Arizona, xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj hais tias lawv kuj los mus tsis tau ib tsab cai rau cov tub ceev xwm hais tias yog tus tub ceev xwm twg nws mus nrhiav tau ib tug neeg tsis muaj ntaub muaj ntawv txhom, es nws muab txhom tau thiab nws tseem muab xa tau rov qab mus rau lawv teb lawv chaw lawm no ces cov nom cov tswv nyob rau hauv lub xeev Arizona no lawv txaus siab yuav them li ntawm 2500 dollar rau tus tub ceev xwm ntawd. Qhov lawv muab nyiaj coj los mus tab nyob rau zaum no vim yog hais tias zoo li cov tub ceev xwm lawv kuj ua hauj lwm tsuag me ntsis los yog kuj slow me ntsis lawm, lawv kuj los mus txhom los yog ntes tsis tshua laib cov neeg nyob rau lub nroog Arizona no lawm. Yog li ntawd tam sim no cov nom cov tswv nyob rau hauv lub nroog no thiaj li tau muab nyiaj coj los mus tab rau cov tub ceev xwm no hais tias yog leej twg txhom tau ib tug neeg tsis muaj ntaub ntawv xwb ces yuav tau nyiaj li ntawm 2500 dollar. Qhov no kuj yog ib qho kev uas tam sim no nyob rau lub nroog Arizona uas yuav ua rau cov tub ceev xwm lawv muaj zog los mus nrhiav los yog los mus txhom cov tib neeg tsis muaj ntaub muaj ntawv no thiab. Ces dhau li ntawd peb kuj yuav mus saib xov xwm nyob rau pem Canada. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm nyob rau Canada teb tuaj hais tias raws li yav tag los nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab lub teb chaws Canada kuj muaj kev sib haum xeeb los yog kuj muaj kev sib raug zoo. Yog li ntawd lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab lub teb chaws Canada kuj nyob sib sib ze xwb. Ces cov neeg mus thoob thiauj lub teb chaws Amelikas ntawm no nkag mus rau lub teb chaws Canada los yeej mus ua nws kev lov ntho. Ho lub teb chaws Canada lawv caij nyoob hoom los yog lawv caij tsheb tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas ntawm no los yeej tuaj ua nws lawm kev lov ntho thiab. Yog li ntawd xyoo no President Donald Trump kuj tau los mus ua nom lawm, nws kuj tau los mus tsim tsa nws cov cai los mus khoo lub teb chaws Canada hais tias lawv yuav los mus nce se kom siab li siab tau rau lub teb chaws Canada cov nom cov tswv txoj kev ua lag ua luam nrog rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Tsis tag li ntawd President Donald Trump kuj tau los mus tshaj tawm lawm thiab hais tias nws yuav los mus txeeb kom tau lub teb chaws Canada coj los mus ua lub lav nab npawb 51 rau lub teb chaws Amelikas ntawm no kav. Ces ob qho no kuj ua ob qho teeb meem rau tam sim no lub teb chaws Canada thiab lub teb chaws Amelikas ntawm no kuj tsis muaj kev sib haum xeeb. Yog li ntawd nyob rau thaum lub 1 hlis ntuj los rau lub 2 hlis no xwb, nyob rau lub teb chaws Canada lawv cov tib neeg tuaj mus ncig ua si rau lub teb chaws Amelikas ntawm no kuj yog los mus poob qis kawg nkaus li lawm. Lawv kuj tau tshaj tawm lawm hais tias lawv kuj ntxub los yog tsis nyiam lub teb chaws Amelikas ntawm no tej kev cai los yog lawv tus nom tshiab nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Ces lawv txoj kev yuav tuaj mus ntoj ncig ua si rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, lawv kuj tsis xav tuaj lawm. Lawv kuj tau muab lawv tej pib nyoob hoom los yog lawv tej vacation, tej kev yuav tuaj mus ncig rau lub teb chaws Amelikas ntawm no cancel los yog kaw tag nrho. Ces lawv kuj tsis tuaj rau lub teb chaws Amelikas ntawm no ntxiv lawm. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm hais tias tam sim no zoo li lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab lub teb chaws Canada txoj kev lag kev luam los yog txoj kev phooj kev ywg, txoj kev tej pej xeem huab hwm mus ntoj ncig ua si, mus mus los los kuj yog poob qis kawg nkaus nyob rau ntawm ob lub hlis no lawm. Ces kuj tsis paub hais tias ua li tom ntej no lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab lub teb chaws Canada ntawm no xyov txoj kev phooj ywg yuav mus xaus los yog yuav mus zoo li cas thiab no. Ces qhov no kuj yog ib qho teeb meem tam sim no raug rau lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab lub teb chaws Canada thiab. Ces txuas ntxiv ntawm no mus peb kuj yuav mus koom xov xwm nyob rau lub teb chaws Africa. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm thaum lub 2 hlis ntuj vas thib 19 xyoo 2025 no ntawm lub teb chaws Africa tuaj hais tias lub teb chaws Africa thiab lub teb chaws Amelikas ntawm no yav tag los kuj tau muab sib tham lawm hais tias nyob li ntawm txoj kev mus tshaj Vajtswv txoj moo zoo nyob rau lub teb chaws Africa ces lawv kuj muab tso kev dav rau lub teb chaws Amelikas ntawm no mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo nyob rau lub teb chaws Africa. Yog li ntawd lub teb chaws Amelikas ntawm no thiaj li tau xa lawv cov tib neeg mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo nyob rau lub teb chaws Africa coob kawg nkaus, thiab lawv kuj tau mus tsim tsa lawv cov tshawj ntau lub kawg nkaus nyob rau lub teb chaws Africa thiab. Tiam sis kuj muaj ib co tib neeg ntxub ntxaug rau cov tib neeg nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo nyob rau lub teb chaws Africa thiab. Ces nyob rau lub 2 hlis ntuj vas thib 19 no xwb, cov tib neeg phem kuj tau nqa riam mus muab Amelikas lawv cov neeg nyob rau hauv ib lub tshawj tua coob tshaj li ntawm 70 tus tib neeg Amelikas. Yog li ntawd xov xwm kuj tau nthuav tawm thiab hais tias cov tib neeg phem ntawm no lawv kuj ntes tsis tau laib. Raws li lawv mus pom xwb ces cov tib neeg phem no twb mus muab cov tib neeg Amelikas ntawm no los yog lub tshawj Amelikas ntawm no tua ntau tshaj li ntawm 70 tus tib neeg lawm xwb. Tam sim no lawv kuj tseem muab tso rau qhov tshawb nrhiav cov tib neeg phem no seb leej twg yog cov tuaj mus tua cov tib neeg Amelikas uas mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo no thiab. Lawv kuj tau tshaj tawm lawm thiab hais tias tam sim no nyob rau lub teb chaws Africa mas tej nom tej tswv lawv kuj tso cai rau Amelikas lawv kuj mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo. Tiam sis kuj tseem muaj coob leej ntau tus nom tswv uas lawv kuj tsis nyiam txog rau ntawm txoj kev mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo no thiab. Ces qhov no kuj yog ua ib qho kev ceeb ntshai rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Kuj tsis paub hais tias ua li tom ntej no lawv puas yuav muab lawv cov tib neeg uas mus tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo rau lub teb chaws Africa ntawm no rho tawm kom rov qab los vaj los tsev, los yog lawv kuj yuav cia nyob rau tid los kuj tsis tau paub qhov no thiab. Es cia tom ntej no seb ho zoo li cas no los kuv mam ho rov qab muab qhov no coj los mus update rau peb sawv daws mloog txuas mus ntxiv thiab. Ces ntawm no mus peb kuj yuav mus saib xov xwm nyob rau lub teb chaws Russia. Raws li lub teb chaws Russia lawv kuj tau tshaj tawm tuaj lawm thiab hais tias, raws li lawv kuj tau hnov ib co lus tuaj ntawm President Donald Trump hais tias President Donald Trump kuj xav tau cov av los yog cov pob zeb muaj nuj nqis nyob rau lub teb chaws Ukraine coj los mus ua lub teb chaws Amelikas ntawm no tug. Yog li ntawd Russia lawv tus nom muaj lub npe hu hais tias Putin nws thiaj li tau tshaj tawm tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas ntawm no uas yog President Donald Trump hais tias, yog hais tias lub teb chaws Amelikas ntawm no xav tau cov pob zeb muaj nuj nqis nyob rau lub teb chaws Ukraine xwb ces cov pob zeb no nyob rau lub teb chaws Russia haj yam muaj ntau. Es yog hais tias Amelikas lawv xav tau cov pob zeb no tiag tiag no ces kom Amelikas lawv yuav tau xais ntaub xais ntawv nrog rau lub teb chaws Russia lawv ua phooj ua ywg los yog ua kev lag kev luam ces lawv yeej tso cai rau lub teb chaws Amelikas ntawm no mus khawb lawv cov pob zeb muaj nuj nqis los yog mus kav lawv cov pob zeb muaj nuj nqis nyob rau lub teb chaws Russia. Ces qhov no kuj yog tshaj tawm los ntawm Russia lawv tus nom thiab. Qhov thib ob, Russia lawv tus nom kuj tau tshaj tawm rau lub teb chaws Amelikas ntawm no hais tias raws li President Donald Trump kuj tau tshaj tawm rau lub teb chaws Russia thiab rau lub teb chaws Kaus Lim qaum teb hais tias kom lawv muab lawv txoj kev tsim cov foob pob pa la nuclear ua tsov ua rog ntawd tso pov tseg li ntawm 50 pos xees. Es tej yam uas los mus tsim cov khab khoom ua tsov ua rog uas yog ka ka das los yog de danger no, es yuav muab tsim los ua dab tsi, muab tsim coj los mus tua tib neeg txo tib neeg txoj sia xwb. Ces xav kom cov teb chaws xws li teb chaws Kaus Lim qaum teb mus rau lub teb chaws Russia kom lawv muab lawv cov kev tsim foob pob pa la nuclear no tso pov tseg li ntawm 50 pos xees. Yog li ntawd, lawv tus nom nyob rau lub teb chaws Russia uas yog Putin thiaj li tau teb qhov no rau President Donald Trump hais tias lawv yeej kam txo kawg, lawv kam muab txo li ntawm 50 pos xees, tiam sis yuav tsum yog lub teb chaws Amelikas ntawm no kam los mus ua lag ua luam nrog rau lub teb chaws Russia ces txawm yog Russia lawv yuav muab cov foob pob pa la nuclear tej kam ua tsov ua rog no es txhob muab tsim ntau ntau lawm es muab txo li ntawm 50 pos xees los lawv yeej kam kawg. Ces qhov no kuj yog ib qho lus tuaj ntawm lub teb chaws Russia lawv tus nom xa tuaj mus rau President Donald Trump. Tiam sis kuj xav muab tham rau peb ib tsoom ua niam ua txiv sawv daws mloog hais tias los yog sawv daws xav hais tias qhov no ne, puas yog hais tias lub teb chaws Russia lawv xav ua phooj ua ywg los yog xav ua lag ua luam nrog rau lub teb chaws Amelikas ntawm no tiag tiag, los yog hais tias lawv xav ntxias kom President Donald Trump nkag rau los pob tawb xwb? Vim hais tias yav tag los yav nram ntej nram qab los mus lub teb chaws Russia ntawm no thiab lub teb chaws Amelikas ntawm no yeej ib txwm yog yeeb ncuab los yog yeej tsis sib haum xeeb. Lub teb chaws Russia ntawm no yeej ib txwm yog lub teb chaws uas tej koom haum los yog tej nom tej tswv nyob thoob plaws rau qab ntuj no yeej hais tsis tau lub teb chaws Russia ntawm no kiag li. Lawv tus nom ntawm no kuj yog ib tug nom company uas phem kawg nkaus los yog tawv kawg nkaus li. Yog li ntawd tam sim no lawv thiaj li ua txhua tsav txhua yam los mus nyoo rau President Donald Trump es ntxias seb puas tau President Donald Trump nkag rau lawv pob tawb. Ces tam sim no zoo li President Donald Trump kuj los mus tuaj rau ntawm lub teb chaws Russia lawv tus nom no tog kawg nkaus li lawm, thiab zoo li nkawd kuj tau los mus sib tham sib haum xeeb kawg nkaus li. President Donald Trump hais li cas los lub teb chaws Russia kuj hais tias lub teb chaws Russia txaus siab yuav ua li ntawd. Yog li no qhov no kuj ua ib qho rau President Donald Trump cia li qaug quav yooj yooj yim rau lub teb chaws Russia ntawm no tus nom uas yog Putin. Tiam sis kuj tsis paub hais tias ua li lawv qhov kev kam mwas tom ntej no lawv yuav muab cuab li cas rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, es kom lub teb chaws Amelikas ntawm no qaug quav rau lub teb chaws Russia thiab. Ces tam sim no lawv tus nom nyob rau lub teb chaws Russia no yeej tau tshaj tawm tuaj lawm hais tias lawv yeej txaus siab ua txhua yam li President Donald Trump hais. Txawm yog President Donald Trump xav mus yuav tej pob zeb muaj nuj nqis nyob rau lub teb chaws Russia los lawv yeej qhib lawv lub qhov rooj dav kawg nkaus li. Tsuas yog President Donald Trump los mus xais ntaub xais ntawv nrog lawv ua phooj ua ywg thiab nrog lawv ua kev lag kev luam xwb. Ces yuav nyiam ua li cas los lawv yeej txaus siab ua. Ces kuj tsis paub hais tias lawv qhov kam mwas no, lub teb chaws Russia yuav muab qhov kam mwas no coj los mus leeb los yog coj los mus ua rau lub teb chaws Amelikas ntawm no mus rau txoj kev zoo los yog rau txoj kev phem no na. Ces ntxiv ntawm no mus peb kuj yuav mus koom xov xwm nyob rau lub teb chaws Suav. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm nyob rau lub teb chaws Suav hais tias raws li Suav lawv txoj cai nyob rau yav nram ntej nram qab los mus mas lawv yuav los mus ua ntaub ntawv rau ib khub niam txiv twg sib yuav mas tus poj niam yuav tsum muaj hnub nyoog li ntawm 20 lub xyoos, ho tus txiv neej yuav tsum muaj hnub nyoog li ntawm 22 lub xyoos, mas lawv thiaj li kam pub ob tug ntawd los mus sib yuav, es lawv mam li kam los mus ua ntaub ntawv sib yuav rau nkawd. Yog li ntawd tam sim no cov nom cov tswv los yog kuj muaj coob leej ntau tus nom tswv nyob rau lub teb chaws Suav kuj tau tshaj tawm lawm hais tias zoo li tam sim no nyob rau lub teb chaws Suav, tej niam txiv txij nkawm kuj yug me tub me nyuam tsawg zuj zus, kuj tsis muaj me nyuam coob lawm. Ces lawv kuj ntshai tsam tom ntej no muaj kev tsov kev rog ces lawv tsis muaj tib neeg los mus ntaus tsov ntaus rog coob lawm. Lawv kuj xav kom lub teb chaws Suav no lawv yuav tau los hloov lawv txoj cai, es kom muab hloov los mus ua rau cov me nyuam muaj hnub nyoog li ntawm 18 xyoo xwb ces tso cai rau lawv sib yuav lawm, es tso cai rau lawv muaj me tub me nyuam lawm. Yog li ntawd qhov no thiaj yog ib qho kev los mus pab rau lub teb chaws Suav kom yug tau me tub me nyuam coob zuj zus lawm yav tom ntej. Es yog hais tias tom ntej no muaj kev tsov kev rog los thiaj li muaj tej tub rog los yog ntxhais mus ua tsov ua rog nyob coob nyob rau lub teb chaws Suav. Ces tam sim no lawv kuj yuav muab lawv tsab cai hloov li ntawm 20 los yog 22 lub xyoo mus rau 18 xyoo, es kom tso cai rau cov me tub me nyuam nyob rau lub teb chaws Suav no los mus sib yuav kom coob li coob tau, thiab los yug me tub me nyuam kom coob li coob tau rau yav tom ntej no. Ces Suav lawv kuj tau tshaj tawm lawm hais tias yus kuj tsis paub kaj ntug tag kis ne, ua li yuav muaj kev tsov kev rog nyob rau lub teb chaws twg los yog nyob rau lub teb chaws Suav, lawv kuj xav tau tej me tub me nyuam los yog cov tub rog kom coob li coob tau nyob rau lub teb chaws Suav los mus tiv thaiv lub teb chaws Suav thiab. Ces lawv thiaj li yuav los mus hloov lawv qhov cai rau cov me tub me nyuam no sib yuav kom yau los yog sib yuav kom ntxov no nyob rau lub teb chaws Suav. Ces txuas ntxiv ntawm no mus peb kuj yuav mus koom nyob rau Thaib teb. Raws li cov niam cov txiv nyob rau lub teb chaws Thaib kuj tau tshaj tawm lawm tuaj hais tias lawv kuj muaj me tub me nyuam tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no yam coob kawg nkaus. Yog li ntawd tam sim no lawv kuj tau txais los yog hnov President Donald Trump tsab cai hais tias nws yuav muab cov tib neeg tsis muaj ntaub muaj ntawv xa rov qab mus rau lawv teb lawv chaw no. Ces qhov no kuj ua ib qho rau cov niam cov txiv nyob rau lub teb chaws Thaib uas lawv kuj tau xa lawv cov me tub me nyuam tuaj mus kawm ntawv nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no coob coob heev, lawv kuj tau muaj kev txhawj xeeb kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no. Lawv kuj tau hais tawm tuaj hais tias lawv kuj poob nyiaj poob txiaj los mus khiav ntaub khiav ntawv rau lawv tej me tub me nyuam uas xa tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no yam coob kawg nkaus. Es yog hais tias President Donald Trump los mus tsim nws tsab cai li no lawm, lawv kuj txhawj xeeb hais tias tsam lawv cov me tub me nyuam tuaj mus kawm ntawv tsis tag, ces kuj raug xa rov qab mus rau lub teb chaws Thaib los yog mus thoob plaws rau lub qab ntuj no. Yog li no qhov no kuj yog ib qho kev txhawj xeeb kawg nkaus tam sim no nyob rau lub teb chaws Thaib rau cov niam cov txiv uas lawv xa lawv tej me tub me nyuam tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab. Tiam sis raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj thiab hais tias, yog hais tias cov me tub me nyuam yeej tuaj yam muaj ntaub muaj ntawv tiag tiag, raws kev raws cai lawv tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv tag xwb ces lawv ho rov qab mus rau lub teb chaws Thaib lawm ces kuj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Tiam sis kuj txhawj xeeb rau ntawm cov me tub me nyuam uas lawv twb tuaj mus kawm ntawv dhau caij dhau nyoog lawm los lawv cia li tsis xav rov qab es lawv cia li tuaj nyob tsis muaj ntaub muaj ntawv lawm ces tej zaum President Donald Trump tsab cai no kuj yuav los mus raug rau cov me tub me nyuam uas tuaj nyob dhau caij dhau nyoog es nws twb kawm ntawv tag li hais tias 4 lub xyoos los yog 5 lub xyoos 6 lub xyoos los nws cia li tsis mus tsev lawm, ces nws cia li nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no yam tsis muaj ntaub muaj ntawv no ces tej zaum President Donald Trump tsab cai no kuj yuav los mus raug rau cov me tub me nyuam uas ntaub ntawv tag kas nus li no thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho kev txhawj xeeb nyob rau lub teb chaws Thaib nyob rau lub sij hawm no. Ces yog li ntawd xov xwm nyob rau ntawm kuv hnub no tsuas muaj li no xwb es kuv zoo siab thiab ua tsaug kawg nkaus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej los mus koom kuv xov xwm thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es peb mam ho sib ntsib nyob rau lwm niaj lwm zaus nawb, nyob zoo nej sawv daws.